etika bersin dan batuk yang baik dan benar. Bagaimana sebetulnya etika bersin dan batuk ketika kita sakit, dan itu kita juga sebisa mungkin tidak mau menularkan pada yang lain. Jadi ada beberapa tips yang harus kita perhatikan. Yang pertama, jika kita bersin dan batuk, sediakan masker. Jadi kita bersihkan terlebih dahulu tangan kita, kemudian kita pegang bagian pinggirnya. Jadi kita tidak menyentuh bagian tengah, baik luar maupun dalam, seperti itu. Dan ini tutup mulut dan hidung, pastikan tidak ada celah yang kelihatan wajahnya. Jadi antara wajah dan masker itu tertutup sempurna. Kemudian selanjutnya bisa juga menggunakan tisu. Jadi kita tutupi hidung dan mulut kita menggunakan tisu. Ya, seperti itu. Ketika bersin maupun batuk. Kemudian juga sebisa mungkin tidak menggunakan tangan. Kemudian selanjutnya, jika kita terlupa tidak menggunakan masker, tidak ada tisu, kita bisa menggunakan gaya DAB. Gaya DAB ini yaitu dengan lengan bagian dalam, ataupun lipatan seperti ini. Jadi kita tutup seperti itu. Atau juga bisa dengan gaya Wakanda. Ya, gaya Wakanda ini ya yang penting tutup ya, dan tidak mengenai telapak tangan kita, seperti itu. Salah satu alternatif. Kemudian jangan lupa kita tidak boleh sembarangan meludah di tempat umum. Sebisa mungkin kita taruh di tisu ataupun kita buang di tempat yang memang seharusnya, seperti got, seperti itu. Kemudian juga cuci tangan kita, seperti yang sudah saya paparkan tadi di awal, bisa menggunakan hand wash ya. Hand wash, cuci tangan pakai sabun, itu lebih afdol ya. Kemudian juga bisa menggunakan hand sanitizer maupun hand rub sekitar 20-30 detik minimal. Kemudian jika hand wash atau cuci tangan pakai sabun sekitar 40-60 detik minimal, seperti itu. Kemudian bisa menggunakan juga pencuci tangan berbasis alkohol yang lainnya, ya sejenis itu tadi ya, hand rub maupun hand sanitizer yang ada di pasaran. Memang lebih afdol kita cuci tangan pakai sabun biasa sih, karena itu lebih efektif. Perlu juga ditambahkan ada beberapa yang kita perhatikan, seperti menjaga aliran udara agar tetap bagus gitu ya, supaya tidak lembab, pola makan, kemudian pola tidur, menjaga kebersihan, terutama tangan, karena tangan sumber segala penyakit, jadi kita harus rajin-rajin untuk membersihkannya, seperti itu. Ya, mungkin itu saja. Jika ada manfaatnya, silakan dipraktikkan dan disimpan maupun disebarkan supaya yang lain juga tahu, seperti itu. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.